Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһун саха тылын учууталлара учууталларын бөлөҕө идэни үрдэтэр, сайыннарар айаҥҥа баран кэллилэр. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии санааларын үллэстэ кэллилэр. Надежда Николаевна Андреева, Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах сүрүн оскуолатын саха тылын литературатын учуутала, Лилия Васильевна Семенова, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам орто оскуолатын саха тылын учуутала, Уонна Матрена Пантелеймоновна Андреева Исидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола саха тылын уонна литературатын учуутала. Үтүө астарданнан. Үтүө астарданнан. Дьэ учуутал диэн онтон хаамай бу биһиги оҕолорбутугар идэ биэрэр, үөрэхтэригэр дьэ кинилэргэ барытын ыйан-кэрдэн биэрэр дьон буолаххат дии дьэ. Бу олус үчүгэй айаҥҥа баран кэлбиккит бу дьэ туох айаный бу туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. 2018 сылтан биһиэхэ Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх халаатын начальнига Борбуев Спиридон Олегович көҕүлээһининэн учууталлары методическай түмсүүлэринэн холбооттоон дойду ис-тас өттүтүгэр үөрэтэ уонна сайыннара диэн ыытыы хаҕаламмыта. Ол курдук бу биир сыл иһигэр нуучча тылын учууталлара Питерга, физкультура учууталлара уонна завучтар Казаньга баран кэллилэр. Биһиги буолла бу төрдүс уочаратынан саха тылын учууталлара уонна национальнай культура учууталлара Питерынан, Москванан, Казань куоратынан уонна Йошкар Аланынан сылдьан кэллибит. Ол курдук биһиги сүрүн баайаммытын Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин убайдыы бырааттыы Хэмэн уонна Хопурон Даниловтар музейдарыттан хаҕалаабыппыт. Ото биһи баран кэлбит сыалбытынан, сорукпутунан диэн буолар. Бастакытынан Санкт-Петербург куоракка Международный конгресска бу фольклору үөрэтээччилэр опыттарын атастаһыы буолар. Уонна Татарстан куоракка Казань куоратыгар буоллаҕына туох солнце оскуолаҕа сылдьан, онно ийэ тылларын үөрэтиини кытта билсии онно буолбута. Платон Алексеевич Ойунскай 125 сааһыгар түбэһиннэрэн Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхону устубут звукорежиссер Санкт-Петербурга олорор эбит. Ол кинини кытта көрсүбүппүт Геннадий Павлович Любимов диэн 90 сааһын туолбут. Ол кинини кытта көрсөммүт, оттон саха тылын учууталларын ааттарыттан эҕэрдэлээтибит. Уонна биһиги эпоспытын устубут сүҥкэн кылаатын иһин улаханнык махтанныбыт. Бу конгресска буоллаҕына Россия ис-тас дойдуларыттан кэлбиттэр этилэр. Ол курдук Абхазия, Адыгея, Казахстан, Татарстан, Узбекистан курдук сирдэртэн кэлбиттэр. Эдэр учуонайдар бэйэлэрин дакылааттарын аахпыттар, ону биһиги истэммит. Оттон эмиэ хаҥаны биллибит диэххэ наада. Өссө бу конгресска биһиэхэ хайдах граныларга үөрэппиттэрэ били проект суруйан саамай наадалаах. Ото биһиэхэ эмиэ биһиги оскуолаҕа эмиэ проекттары суруйаммыт ити араас граннарга эмиэ кыттыахпытын сөп. Онон сүрдээх наадалаах туохха сылдьан Улахан кэлбит. кырдьыгаянга сири хибири бардын кэриэн кэлбиккит. Дьэ Йошкар-Лат ездюккит. Дьэ биһиэнэ буолан те эппиттерин инники эппиттер кэпсээбиттер эппиттерин курдук хайыннарыылаах диэн буоллаҕай. Онон буоллана үөрэнэрэ буолбакка сири дойдуну көрө эмиэ баран кэллибит. Төлөһүн түгэнинэн туһанан мин те бэйэм оскуолам директорыгар Анатолий Викторовичка, управлениебыт начальнигар Спиридон Олеговичка наһаа махтаныахпын баҕарабын. Кырдьык элбэҕи биллибит, көрдүбүт уонна оҕолорго кэпсиэхпит ону. Көрдөрө-көрдөрөбүт, ол хаамай туһалаах буолуоҕа дии саныыбын. Ото биһиэхэ эмиэ кэпсээҥ дьэ туох хаҥаны хонону дьэ хаамай дьэ баран бараҥҥыт ээ маны билбэккэ сылдьыппыт маннык гыныахха баар эбит диэн тугу хаҥаны билэн кэллигит? Дьэ ол Казаньтан биһиги дьэ Яшкар-Алааҕа айаннаатыбыт. Ото биһи хака дьоно Яшкар-Алаа диэн улаханнык билбэппит, ордук эдэр ыччат. Дьэ айаннааммыт буона дьиҥэр бу манна территориялар наһаа кыараҕас эбит. Инньэ гынан буоллаҕына икки аҥаар чааһынан атын республикаҕа баар буола түһэҕин. Аны дьэ мин хаамай дьэ дьиктирги көрбүтүм диэн Татарстан республикатын границата бүтээтин кытта ол Марий Эллер Марий Эллер республиката хаҕалнарыгар ойуурдара халыҥа сөхтөрдө. Ровно бу биһиги Сахабыт сирин ойуурун ханаатым мин. Онтон чаара холга баран истэххэ элбэх баай дэриэбинэлэр кэлэллэр уонна дьэ били айылҕаттан онуман ылбыттарын атыылыыр кырдьаҕастар бөҕө тураллар. Онтон дьэ онтон биһи бэлиэтии көрдүбүт бу айылҕа олох улаханнык үчүгэйдик истиҥник сыһыаннаһар омук эбит диэммит. Дьэ онтон Яшкар Алааҕа тиийэн кэллибит. Яшкар Алаабыт диэн уонна Яшкар диэн кыһыл диэн эбит. Алаа диэн куораттар эбит. Бэйэтэ наһаа чөкөй баҕайытык турар куорат эрээри киинэ туох даҕаны дьиктигэрэ. Били олох музей курдук. Киһи олох истэ олоруох курдук өссө халҕыы билиэхпин баҕардым. Ол эрэн билигин биһиэхэ рекламабыт дьэ сотору кэминэн барабын диэн этэр. Күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Онно бу таһымгытын үрдэтэн, билиигитин хаҥатан, онто биһи оҕолорбутугар иҥэрэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын Оннук. тиэрдэбит.